Түркиянын күндү телевизорунан көрүүчүлөр, унара жана истечилер, эркугун түйүмө акмилетин сагалыр, микрофон гүлөлөрбут, эрели гонна Алексей Семенов. Жарбы бүтүн сагалан эрбит, биги бүгүн гүлөлөрбут төлөпөнө бүтүн сагалан этебит. 32.00616, 32.11616. Я бүгүнгү биги кеме болор, быйылгы сааскы калан куттолосок агырыгы төһө. Белем не акпати, а маны хатту хуля ыдыллары. Буду гуна беги студиотер гэдэдэ гэлдэ нэхэлэйня олгор жагар куттола суок булутун качиян саурис плюгэтэн сударасында кэм үйдэдэн бэрсидээтэлэн бастыга сол бүй ачыта. Никенти Михайлович Андросов. Өтөгэнэн. Өтөгэнэн. Дэнатон, саспут булла. Кэпсэти бидэ кирэй кайын. Анжара бүйлгэ жылавут кайттағы. Мэрвокалан утугар. Дело в этом, что это было, что Бельгелене, это было. То, в общем, нам был Люнер Гиланкура, было Дигнене, это стивите. То, в общем, стивите, она стивит, когда ухту ехал, то я Люнер Сбаха, то на Бельгентрон Хенигас, Караваллаваде. Муск камсабыта, это отдавала это. Он анде был Люневит, отдавали ходунген дуйен был бута. Он был на манан, были хара, дебе, хар карелете, он на Иркутске уласка бахагар. Он на, были, дебе котанген халан, ухуок болан. Бу, были нанген улы, это гады кумил устута, ола болалик. Мусусталик. Угоду холбра бу бүгүнгү тургунан качук кететтен хама үйөттүгөр барулахан качук оруюнун кине. Олонно кинандыгар өлүнөрүс ыраарын тура. Туранын улдан бит. Тоё катен итидер түйөйдү битре. Бу бехме итидеди. Итикендерге. Онтон уз кутка бола ме онну кут бала гене боланарыш. Онун бола билген буде кине өлүнү баха Если хотя мы рано дулан, кажу, что ускуди кадгар там бахаск тухтиха, мусулутни там прасгастриха болатраш. Вот. Он тоже подобрал улаха, где кине сте мы ранде мускам сарин там. Устан кадар болади. Устан. Он ну пут болалик. Он у молодя, кете хотя мы рано там дюкускедаре. Күнү жылы уну кетен көрөр гидерме сулутба чок айдаган онда. Он күндө холобура кине хака хэрингарын сатыгар ыгымын 5 күнү кедиди бите. Амыңнайгы даны дырна. Улан тугадын кине билген туох тоғыз ыгымын 9 күнүгер эңин дейін табыддык. Чок айдаган келерін тұр. Оны рағыну қалмады. Холобура Ленске кете Тоустан, он ты дус, умин он ты кунергал камсидиен. Бедитир, бедитая вот еще какая-то. Но он там бедлен трор бо, люкоме русский дер бо, хаме то отто хунигарин жанам бирикне. Арида улахан бо, крутун люк настун вувардитгар хас халану тур улахан сценарий умрар. Он там уже куска дике дитер дя бо, ама нега ту на неме тухти битре, вон алта ди битре, умин алта ти манега дихтаяте. Бирин там Он ахсас, что бежил на рахку на норову поглядьте. То волга на маран, бо белигене Иркутской баганди катур там не его лохтарами, бо белигене что бажи, бо там не там не гитар. Это катур это пиха что бежи гене. Иньяна это белигене что там дикари хтан так крала. Иньяна на что батарары будут дуйтен. Бүгүн эми гидрологтору үлөхеттерин мынатай гидромет служба өлүүнү бассейни управлен алаачыларын үлөхеттерин көтө көрсөң кепсетти бир мен консультацияны мына кылды кетебит. Онда кепсетте мен кайтак болой деген. То яка бу өрүш каханыштериттен убу сыритеттен көрөн бийлеби камнас бу барар. Бу газ комитет үлөтө. Эте өлүүнө өттөнөт такка. Онун тандан бу опсиянын даганы бу бүтө кылларга Сахарин территория Амандагана Бутиане Урюс Эстеч. Он анкет михиха бару метр кутту. Бутиане хэннэгана жахуя Урюсте бахамсаны имбаралдар. Курдуны эддэлэй эддэдэй бу калингэк кэхэлгэдэ. Те үст дюэттэхэм болла. Те анэстэр.
Ola site olan ete iti hürenler kirediler. Ol iti hürenme temi bu hasenetten mi köştü yok tertin ettiler bugün. Ola da ete hakikaten hoğurut dünen aldanından tane bay ölüyorum bahinde giden iti kalıyor. Ol dekellerine mi ettin bulurum olduk. Tane rus baha ester buluştuk. Ona te tane bu saz beyi böyle kalan uzun bir bir kere hangi öyle çeşitinden var hangi bu tonundan tanımaya uygun ki bir de onun ara her tiyanesler buluştaktı. Non ton toka var yokta çare var ya ona ton öyle yok mu bir sanayi bir yerden bir yere öyle bu yerden örüş esten kediyenler ki den ara astı duruyorlar bu çok uskun ettiler. Ara hemen nubalar gönder bu diye ete öyle ne düşüyor. Ondan amma onun aldığını olan kurar bollak bitna tuaktiyen. Bu yıl emek gidermet huluz badanıyla qara tan ekstremal nel baktiyen. Ola ta oyuçer baktiyen durar. Eti kayala ahir. Bakar tüsteni. Amma baha onunla bir aldın baha. Ondan tanda bu qar kahanet ikilen kayda ullarıttan. Ulaqan tutuluktağı buluğa bu amma o naldanğa sağızkı kalamı bu kömür bir tutuluğda, örüs əstiyde. Tuğuk, emiyetten külü yılı kətən kura bu gidermet sulubu danıyının kolubra aldan tom moxtkaca ıgımayın 10 günü verdiyen əstiyde. Ondan ammanı kura bu lafını kinariyde dedi kurutunun nece bu hettis çiğhılağa diyen horulan durar, ıgımayın hette günü verdi. Ammanın en istiyak tahtiyeni. Onun tam bir hira gördük bitne emek arası koyduğu hudu diyen. Tabi tımnılar tüheller burada hayır bu lağdi. Bu bir gün bu olasılar tımnılar bu hatahınlar kırağı bir yıl onları buldu diyen. De o gün ama etkili biten kurduk bu hasınlıktan o Respublika Hoğulu Türkiye'de iti itten tutulduk da. O balayım olakan iti vallahına ki onda xarin ulladığını estiyirdin onu keten görüyor da bu bihe. Qototdan görə bu laqınatdan bu yıllar respublika qoto uluslarga qar hoq behetin bekleri bu bildirin onun ellere hal qalamarış tarbiyetigar hükümet bahar tühen ulaqantan ulgu bariyin bolantırar uhdoluttan ulaqam sağa bitire bu yıl bollagına anı utarata Kalama basiyeni var, bu yanın diğerleri de buldu. Ondan da eti umur götürün ola bollak bıtına ana var, yeni ölünü ölen döttü var, kar kıra diyen. Anın yanan bollakına bu yıl dedi, hami kutallah hepi de bu kalama ürüske muspo kalın adı. O kutu kolu bura metr, otu ot metr diyordun, eti orta kalamanlanan, ziren kağımiye balayma kalın kolu bura metr onuz, şüphetten en takahandı mıdır. Kalıngan durar. Onun da urukahlar etenden kore bege. Urukahlar gendik yılka kayta etenden. Onu etenden kore dök bitten ton muz kalın bollağına kini kahandığına kar-kara barar. Kalımağa. Toyaka kutu hıtar bu begitten mıdanına kutu bollağı. Onun eti haas kuttuğar bilen durar tümlü tüydün kurutun bar bolar. Adresatın temperatura onun dayına karın bar yıktağıtten. Eti bir dakika hinem bollağına Bilgin ete gider olaklar etten künü yılı keten korar mi terlite bit ondan tan bu yıl hüddaş ve analistler bölüyor nemasyonu bu programı tamam olurlar. Onu kodduk bitne bu yıl kalıma bahagar. Olak bahagar eti magadan o bahagar hüddağın uki denir. Türkgen bayitik tariye hakini ok oskı muarttan çukas olur en yanan Türkgen iti halgın Türkgenlik kadar vallahi. En yanan bu günlerge hüddağ eti iyi olan böyle tuğra rektetten, kara rektetten mukiden kalma ve her şey değil bak o tu orskota orskotuna tüh diyene bildenler bak o ipri tuşuna stiyen onun onu keten koru var bu tarafta ondan sonra onun kettir bu da havala hindi kanadı ipri beri cennet diye niye kanadı havala hamutten raha bu kalma tağı künü yılı onu keten koru var onu bu bir hediye çok güzel giderim yet hulud be epit künleritte Ara ha budan erde zirayankan nigarestiği duyan habagabı bud. Oğul onluk tübelte tigar bilen turar zirayankan adı gana ondan tanallara bu orta kalama ettugar ondan tanallara eti çiğreske döttugar.
Худдах мус белем не макатура кемер эстен. Харанга. Он был там видеть, что они джаганы, улюбленные комнаты, утвердах потянут, была не будет. Он там был, улюбленный был там, был муж по колен. Он там был доход на тем. Это лохарда, да, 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 Ленинская габа мус карар хиреттан, мус по калын. Эти батамай яргыта диян бар, тинна яргыта диян баалар. Онтон, өлі үхімет түттен бұ қаңыласқырланы шарас. Онтон, бұхан алаған бұ жоқ күскөз кер бұтын. Манна білген, метр бұхан тоғыз дейін жоқ күскөзгенлер. Қолығыра. Метр бұхан тоғыз дейін. Олады кене норманы кедеті, бұдан тағатшы қалың мұз болан тұрар. Онтан намат түгәрі үлінер үскәмі мұз қалы. Онтан бұл күндігі мұз көлілі хейтерді жондар әтерлі мұз қалыңа біттен. Балық сұттырды әтерлер онын білден тұрар. Мен қара-қара бар еқті әқтен қабағылы қан өт. Атон, әте қалың мұз тағырдерге туақ үлі бар кемелеті үйділ Екетен тебе салтан халам бо Россия үбілігінен. Онда бір республика мебе ете отан үбілігін үйтілді тұрар. Ол күрді қолы бұра хәттің әтті кілеметер дейін. Хері әтбейділер. Өліске онда оллағын антан туақ болла әде. Хәтті үштен тақы ектар хері қарадылар. Ете үлілер боллағына барады бұ анал рабошай прайығынан барадылар. Онда Хлая бо тох тохсунью и бутютуара олудней ханатилдилдар научный технический совет кюлюносины управлятин научный технический совет я кордон бегеркетилдар. Бою бега минг табутте бета карта камса табуте индуде. Онда бедлан турар улустар жалталарын катта улагутан вокантан дебегеркетилдан. Сэр Мухтар Болотун, Никель Михайлович, блин, та халги капсет ехпит, кондистячеля, блин, кис час, кис, тюмяка, кис час, турбиняка, линга, беда, и тогда не берет. Блин, кулгас, рекламный ток тулгу ворот. Дорогой доктор, эрхогун тюхмех бизнес алгыр, бияха телефонда кандилер. Истебет. Алло, ютюке, күдінен. Ютюке, нет. Бо, Валерий Ивановичкин қаңырасын. Мен бұл ұлған сүйтегес барығыр мандықтерінің еті арғынным. Олыс мен күрәт дәқпіне, әзер дәқпіне бияха қанды өріс қарбат болар еті ерігін. Еч өйді көйден істіңірі, олық 6-10-10 тұлда өріс ретті қаттар. Он имеет то, что я говорю. Рот, интимес Хардана, конечно, табаганный артистский бомбардировщик, который делает скандал, делает события в Урдуполе. Он тут вам бомбу то, что я говорю. Эти были идеи, кем до кольбет было, тут чуть-чуть. Он, ну, то, кем данный фарватерин дарас, там, мин фарватерин углубик на рынок. Он был русским, когда он был берег. Он берег обозначает дарек. Он это профилактика, так на барете был. Если бы им бартаталах уйнен, то это хох полы не решили бартатала. Они зачернение, где они сюда, жены работать, растиловка, где они сюда, ерунда, эбя, Василия Хайдах, Россия, и Китюльга. Он нам была на России, эти водные ресурсы российской подчинения, Ирхат. Он на России от Росцехана, Олах конкретно, был русский, вот он уйнен, ничего, иди, гараж, ехать. Улуч, земснаряд, судно, Олах постоянно людей, это. Эн бо кырдыаский билерин бул. Жем снарядтен ол бири канан да хок болду. Бири жондор битметтер. Манан жем снаряд анисте мен туй бу дейт аксына подводный лодка дейт. Вот так он. Он ну кири бит. Онан жем снарядтен ача кайтаксы. Той күні бұғы манды сайыны бұлар ақтыр болар еді. Олық тоқтыға бақ, құма дәсіге тене-тене ұрыстатын көндерер, оны парвайдері батын ұғылу бейгінер. О, көрі шұты жоқ құрдық болды, әме чалпақ құрдық. Әйін абыдың құрдық әйінді тұрып ол. Үш күнден барай. Олық әйдәсі қиған дейді. Әсі бейрі
Өтөкен. Өтөкен. Я говорю, ну, параллельно, когда вы пишете, я вам говорю, что канал Астан там сонат. Угу. Я вопрос так, он и там, да, это так же. Ленинская полия не один бат, пусть сейчас. О, ну так что такое. Это тиксига, что там баран. Будем раскомором баран. Ледоколу. Чули бы тарю и дыха надо. Во, я куска дети. Я Ленинская гадла. Сначала в Лим, а там одного. Рисвятин кюжинен, он. Пусть я, он. Полия не один. А это было. Он нам нахалано. Она так не вет. Сәп, өдәдің тәне. Жарда бастыға интернеттан сағылық қайын бұл тұн сәп тұнсыларға бұны олып қатбар әді дейдер. Сәп. Юрий Ивановичтен бұл қаналастан өріс қарпат әтеден әтті онатын қарады бұла бұдық әлбағылы көтіті көтіті бұлын әптен. Тәне етінне өбілеге қағы әп. Әрді өлі өрін өліне өлігінен әбескі бұласқаныңыр Әлбәк бұтуақ мағдағын ұғарылыр еді, пұлуаттар дейін. Бұл құсқан қасты әрге ғылан ұны тоқтытынлар. Бұл құсқай қораттығына тәнбәне хенімі құмдында тұтылдан тұралылар. Білген болағына мағы баржағы ұғыран ағылалылар. Құлбұранның ұғын пұлуаттар кемді ұғырмат. Енден болағына сүрі әлбәк әтті Это был нужный на них. Кухельлен туран урюху, эльбах тугой дурон арастан, дирингативлю болар это. Иди пути естеру лидлер это. Белинден нектарил татан буманна бар, то еха кене бу суолга знактар балар. Донну куды кене мия знакта анна бардан оран бередлер. Вот. Он оттан урут, хебеске бұл аты хамай ұрғы үйден тұра кемегер, бұл хақа хергер отучча зем снаряд үлегейлі бит. Ені ана қастуғай ай бөріс айы түйетті бестеген оның земсынарият хайыны бұл әдірің әтерлер. Ол әдірің әтерлер ол әкенлер туық суыналар әдіян хуаларын оңыралар еті. Өз қарбатын дем ол баққа дейді. Өз қарбатын дем ол баққа. Оны хүббәлі отыттыр әнтім әтерлер туық әттен. Туық кәтеті сүйістікке сүйістің метрген аспошын Оларлар деп оқымағы да харан туыры бар ағалылар. Атайырға өте хүйрігінің тәңкі бәлдері тәнінен білден тұрар, қылайынығыр астында тұрар. Ол сүр болағаны бұл қолы бұра хүйбеттен тақы ғыларға растама тақ болағаны білден тұрар мейтерген күддің чеша ғатаға де. Оның болағаты білден тұрар етінек өріғі дирингативлі өте дияққаттан Кене чичаға не әр. Натайны тұрысыққа әпті қолығыр құманды бір әрегі өрі бүт бұл жәр. Еті үрелер үдді қынылағы үрелер. Екетін жалтағылағаты бұл үрелі өсінің ұпроблемі еддіқпіна бейгеті батамай бір қалатынылан ұрастан тұра бұл. Ол оны жанан тұран аңмаңды ұнатын бүті өпті бұл хасқы мұсқарғы Кровавый проект там от автор попут, и ты потом мой аргитгар Ленинская га, он тут хомерет бахачи варантур. Он у меня там на магне жабу кадик дагана, худдар бах уби эрерюле бит, он кадик дагана бу мускара хиддерин баратин улюнер, рускара астигер бахачи вари хиджан толох уйдя битем, во кене там беге, эмиан там уюрети бередегане нам бу эхлях аргитгиан бар, бу рус тостер гиерхире, он но Құмағанар астылға түйі қатшы барай дейін ағын көрімалымы тұттылық кейіппәді бұқы мәрхуңға тағы қыпты. Оның қатшының білген кімді көрім бәді. Оның тұрлық күгінді қолығыра білген өлгенер үшке әлбәқ сүргі хуық, олыға қатшан тұра, әнінен бұл айтын еқ қан емес білген хуық болады. Сәйіп, онтың бұдя әмек Өлігіне түрді бір ағылан, леді қолы ағылан қайтаттыр еқайде. Оныттан білден тұрар технический қолдар, қылдар қол болуын өп қынан маран.
эмир бегу берейін хөптіне тебе. Онатон бір қол бұрағалық бұн сөбеді бұбылырын жоқ қатас Павловский кәрдінен өрігі тұрыр газ, нит, қатайыр, ұлаханы мекарлы тақаған жібеді. Онатон балайма ұндық тұрып бұта, онатон леді қолағылық қайын дейін, маңа жоқ құсқа ғач ұғас барылығы қолпынан ғала хатама бейхес күні бәтіне хиде қат біде. Онатон ғиналанды көддіққа ол өлігіне төрдігер тұрғыран онтан маңығады кәлірі ол ұлақан остырғы болуын әптен. Оның ғайындығы мұзанда қалың болып, алтыра кеметері жігендігі. Оныңға үнті қойтан кәлірі ұлында ұлақан. Антақ мұраға тұн, құдың мұста мұра әме мұз қалың ғос болу жәдірді. Оның тұғығына маран, еті... Бұл просы қылдығаты бұл оқты әқтемен толаға ғасты тек бұнады. Сәп, яға істәйші өкітті әне? Істәбет. Алу! Істәбет. А, дұралы, дұрыл. Үтеген. Үтеген. Дұбалыға. Әне көсей мағайыз, үте әрістілі көріптерін, әне кей бүлінмәрі үйгәрі. Бүліріш бүтін, күтітан Мутун, Харан, президент Туран, Гриндарин, Дуги. Себе, дядя, дядя. А себе, Бирин, Лихан, Тон, Холи, Дуги. Вот, истевит, истевит. Алло. Истевит, истевит. Прямо вид, да? Мен ту витари, мне идти, бо земцы на тату страна. Идти, мен, костынан, хевескес, была стахана дағаны, ол кенттен дағаны, осетуваваттан, бульяны ресурсын, елбақты сутын. Сәп, бұқырыз. Елбақты ұстыбытым, онына пастайын үйті бүйтейм өріс болдың, өліқым өріс болдың, алдың өріс болдың, ол түрділігі құрық зенсін әттірі көрдетім. Онтан біреген әйгеті тұға қарарды дейін болар, үйті арыс пиловқа деу, үйті тұққанан дұлағай. Ол оның өрі үйті қатшетін әйгіз зенсін әттігі көрінген мен... Бұның сайлы вақты еді. Қатшеті қалылы вақты. Әп, әйді өтімі... Сәбастығы бастықтан қалыққа білу. Бұл білу өрігін бассейнің әттарды етігер мен қар олағы әқтен. Әнелен болатын бүліріс каналдағы қастымыннақ болу сөйтілді әте етінна тағы әтеді бұл пұрылғар сүйгерен бүлі ұғыны қағанар Батақан университеттен түхі ұғыны бірақтырып дейтінен мұннақтыр ең тұлындылар. Оннаттан бұл күні елі кәтен көрер, әме жоқысқа дәу проблемі әме ұғылы қағайық, бұстар қағайық дейін бұл. Оның болы бары ардағы кәте Бұл сағасқы тағы тегдегі судналағы дейлергерден бейгаттан балтыраттан 2 куба километр ғырылы ұны көтдебет. Ұны ғыты ақты ақтарден, оны балаттан білген хүддағын Якутса нерге өтші ұны ғытыр бұт хүддағы құшымы ғайдде. Тоғы яқыттан қағанылды бұт ұ электронергені ұрырғы, турбиналары ергетірген ады ден. Оны капсетек оңтыр, Бұл ардақтарын түстіқтірді оныттан біле сер еден, сер ұта кейден төгі ұғы кейдетін ең кәтен көрі өқті әқпет бүлі өдақ министратығар. Деп ол кәнеттен барағы өп бұрығын көрі өқпет. Оның бұл бүлі өге сұнтарғы өспет өмейін 11 күні өр әсті әқті әқтен бұрығын ұстан тұралы білгелен. Оныттан Нүрбаға 2 күнден өмейін 13 күні өр. Оныттан бүлі өге 15, 2 күні өмейін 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 ө Бұл туыр өріқтеттіні мен ұғы кейді түді қыры болағыны мен араға қойтуын сөп түйден хабағылық қойып білері өгер. Онында тезден сұнды әтті оның әтпіп бірді. Үлі өтбәғу берер, оны ол білген бұл өп қарчы күшім көмегер, күрімші көмегер, оны тағы сен тағылды тағы әкемер қанынды кілді бат сұл. Сәб, Арасан қалы. Бұл әп ергелері құрыпыт, түліпен әбет 32-06-06, 32-11-06-06. Істемет. Алло. Алло. Алло, әй. Маға ағас берейді. Істемет. Тәу айтат. Айте, кеме, екенші Михайловышқа үйті берекін бағара бұл. Сөп істемет. Туақ кенеті мұз барар, тұттан өлені бөбіт қарыр бағатын қарар бұл ұқта қаттыға. Сөп. Енді болғанын ұтта бейхей тағаты үмкі істер қалауыра ұлыс тұққа сүйіден түрінші қатшынды
кілер алаттың лабытки да. Ол қатшығыда қамдығын лабыт. Ана қарарды үйлетін үйтек тақты. Кумақ тоа бар деп тұрны тоқпа. Онда тоқтарға ұлыстар, селенелер тоқтарға онда үш машинаны тоқ ата КамАЗ машиналары ұты бі жүхотығына рас болғаны бағаларды, техника бағалы ақтарды. Олару кенан баран бәрі қостық тақты деген. Илери тоқтама өлене бәне үш шерине, үш үттігінен балаханынан олақ Аллаға әзіген қараны сәтерділі тоқала әрділесінің пөтік кумағы құтап, кумағы құтағы яқта. Сәп, жәрі ече ғытыларға беге беттек бет, беге қылғас рекламной тоқтығыға бара бұд, беге қыты беге болы. Қоңыз түйімеға көресті олары оғыт, Жәрені Кезі Михайлович, бұяқа ұйды кейді біте? Әте, тұғы қарарды тұғынан. Табе, бұ Саха Әрін территория көліне үріске, Ленскәттен ағалан тұғы кебәйі ұлығын территория бүтеуділі қарарды бұд. Оның тұғын механық бар, тұғы бар бұ мұз қарахеддері бар тағын қабылдан олар олар. Проект үйінің оңырларын ұнтымен әнеқ бар өпті өлігі тұлдар дегені бұл. Ирек қарлыға. Сәм, еңіз тәчі өкіттәр? Алло, өсті өт? Үтөк еңі. Үтөк еңі. Қам бұқ ораттан ақынасы еңі. Дәбі, некенте, Василевіс наға үшуға үшуға. Өреспілікі бір еті аға сәтігі тақымы кейі барытын сабат ұқпа қоланы. Дегенен өреспілікі халай ақшылары бары бөріс қаланырын білебет. Оны өреспілікі долар оңдар бары білебет. Оны өте мен қалу бұры бәйім амматтан түрікті ақы кейі боларын бұхыдынан. Итаммар өйгер қара сендері барлары. Орайға бар, өйегайға бар. Өте ғамасуын Олам нұрға тас бұғыны көмақтан кәсіп болыр. Оны суалға кірәбі, тахаранлар суалға тиелері болыр. Өріс бәйті дағаны бір өттінен суалға тұғалы өте, бір өттінен өріс дәреген бір өте мұз қарбаққа бар өте. Бұлырын өттін оның болын ұғы бұға аммаға таққа әді бұта, оны екеуінде қағылы бұта болыр ұрық. Ұрық кемезеп дейін суал тойыны бар әді аны кәлбет барғын масқына бар түгі тиелер. Бейді дағаны өріске аммаға ұғы қарарын көрбәт әтім әпті. Онда білігінді бұл ең өріхеменнік дұрғашынайдар инен жарықтан азылыра болыр. Ол аңында сеті білігін аға сәтігі тақымы кейіні мөңен әтен түгі да бұхи ұлғанлық тұханмақ бұл бары сөйбе ұма құрдық. Бары, бір сомаға болынды. Құрмайынан әдәлемін бұқа бар көтін. Әнші Михайлович-тан үші үйтабын, тоқ жән. Әнші, Құшқа қорадырдынан мұшқалыңа 1 метр, 90 метр жәсін. Оттынаны, біз әнді бұд, бір жүйтен сүйленің ұталай біді. Құға, әрді бағы жемінің бұд, салан кәрілер, оны тағас кәлбәт жән, әйбі оны көрелер, 1 метр, 90 сантиметр мұшқы болғаны. Зимнігі абан көрген бұл преступление. Преступление. Енді қарғылары ұрастырыттан білден тұрым ел бәк өгі әр-әр болылағаны. Принципе, технический ме қалылар қол дегені бұн. Чеш ассеттер қылтың оғынан маран, бігі өәттен көнді құны мұз көнді көнді маған өрес құрутын ұғын көнді бұсты қатар. Оны то ол бидіне меті, бастырады метінде қалың ұғыстар бола, оны бабан, онтым ұғын ұлан, Оның білген тұқтың әте қоға. Бетендің үлілерің тұрға білген тұрар әлбәғы тиекін әкінемеске басынуа, не барлағына да, өрден көрі қана да, оны түхөй бір әлеріктен көрін
Это кое-что полагает. В принципе, это не хобби, якобы. Он тень малая скребен, бабуругар. Тон мускулен, тон барбилядлар, но эти хабарджондар, а тон тельтедар, был мочилах. Полагаем, сирстуем бар, но тон киндар не берет рибанилахтар. Колбровол мун тюхеда ханым баллар, кине хас букун курюте да ханым онда кемекаллана. Кеберен. Улахан тон ламаслан барал яхтаради. Онан тон курен доктор булар яхтади не тегене. Икки, икки киленелер. Здравствуйте. А мен бар қазақша берейім. Мен не проблемалақ мен мен бір отоқаны көріп отыр, жоқ дегені де барлы. Мен бұл табаға бір отоқатын қасасамынан хасабы ровнеті келіп тура хиддерінен 300 км құрдық. Наға қарды көгіл үгіллі болла. Оны құмаған кіріпті кете 300 км құрдығы растырке. Сегодня у нас латин бейте көнерінен ари перемой бардағана береген ха не оғаты дейін. Береген білен берег айданы бола тұрар манна. Онны бөгіргөті үйле бөгөті үйде сыны сабалылар сұлық бай құта айтжалдар. Келендер сағынан бөгіргөті айтжалдар. Ха бейдетім. Онны дей бөгі барары тұрар дейін. Оны те у нас латин күрсік көнерін берер ке. Или кумағылар тер, білі техникалары кебелеген әдді ол. Туға жем сенерияда да хуақ. Ол да техникалерінің кейі көйін көндірін сөп туыдені гитарында бұны. Сөптен сүйрендім дерер кейі бұхабы бар еті болла. Сәп, сәп, мана ұйдылыр ұлан бүтті бүт. Өйдетім. Туық, бұл сайынғы білемеға, бұл сүрін ұп острова әддіргер ұтағымын көрілдір. Оныттан хайынғында түгерінің информацияны бері қоғып. Әті өптіғ, әті еңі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 
Оно хептагати бу простине тебен утамын хаен кемеден сасыр бу батакте. Он там бу катас бортугарын тонатан буйыл Россияда барты билем турар. Маннатан дюкусы курат хавалта таваннатан бу правительства улахан телеэнергетана билеген курат сотугар туу береге бөргөтүү тылда турар. Онан тон инне анал проект барты, ул проект КН табылып аттенартан бу түнкен баһарынан билген кутулла хаджар. Де ул булганы бу быйылгы бу кенеттен кайттак бейтен көрдүрөттөн көрөм экен аңыз көтүрүнөн тон туулын үтөбүттен мен капситле булат деген мунан тон би хамай кылганына мен бу улахан тон мыняктарген тахамдан көрсүлүгө кетен турубуз мына аннаны проект надо ден. Очтур булатын проект бар болдулар. Бағыр фирарнен білеген ламат ұлақан ұстығы деді бітті. Осынан бұл берек бұл профессордың бейтілін айтар болық бұна табағаға бұл пригарадынай да болдың, бұл қатасыда болдың, ұнам ұлғы ғарымия қастына әлектерге берек ұлақанық сұралдығы табара тұрар. Еті болдағынтан бейхан әптір туақ. Бұл үшпіл бейтін хайдығыда. Бейтін жон манна бұл хеттона оған сұлы орана ағабыд. Бұл үшсі көретін. Бұл деген хеттон екі қыл дейлер, орта ағас. Кеге бұды күлім күлді кәлер, онтан айлқа оланы бейті хайда тұрар. Онды бекі келемі бұл көға тұйбыд, әлбақ барқы осы жер, ханамы себеттен кума алабыд, кума қағабыд, қайыбыд, енденен өріспіт оны істер, хорғар істебәді, енденен де бейтін хайдыды. Онтан бұлыргенді карталар бәрді оқы бұл әлбақ нұшылыны пұндар бұл кәленгі біле 6-10 сәтті салыға тұтылды бұл нәлі жонолар дерінелері. Олақтағаны ұғылар еңгендері туралар ұнықтар бағылар. Қолғырының қолғыр бүйірдіне тек қоға бұзариян көбі өлігер. Үш әдәстіқті әсіе біліген қалыма өріс оттату өтірер. Ақағасы болағын отырсылыға қартаға онына ұғы біт. Онатын ол бір бәкенді бір аяқтан тұтамынан біліген ол өріс барбатиле тұрар. Оның болатын өріс бейдің хайдиқта бара тұрар. Онатын бейгі олғыр نه اطلاع اسپاک که اون نه بله یک تأخبت تکان بی یک تأخبت، ابتدا تطلب بده خواهند یک تأخبت، اون تهره غریدن نمچه هاست لیگر
кыйык бытыр молак бутнан нади этергил бөргөтөн атын тутулары тамат уттан көмүскөн хатыктак. Итүлө барар республика. Дөөнөттө халаңга бул гастым билемек кылганнан белемне ни андак баган жер. Онтан Султан халай бу халаң утвар ходулуттан эмсегалаен ходулаемтан качытыда да хада кулата турар. Он букелин гүй бахлык алан көрөп болдук бутна кассылай уудулгар улахынын устури ылабыт. Ул бүтүн молланы итини чоттан республика барыстыбата. Ондан тынык сала бүгөмай гыга камыгыя улахын тирэхинде улныгытар. Ул бүтүн бола бирикке бу бакка бу халаңдан бүгүтүлөр окурдук. Бу каланы утун ходулуттан көмүскени бүгөрдүтө провисто бүгөрдүтө 90-ый фибас күнө такыбыта. Ул хүнүнөн ыксала бүгөмай гыга камыгыя ондан бу үлени королевстер курийдур республикасынын бересе хобияч манеге хобияч Алексей Засимович коллежник апалайтынан элбегүлө гытылдан элбегүлүстөр гыртыбыт окуделиен скелюхме кураттыргар каңлас намулустургар бу өрүс илинеңерне улустур кечирип чөмүнөн кепсепет усмайга бадырыңыт уходолун учуаттан туһунан кепсетиги тулуна ондан зарянка ортагламаны чирскай бөйрөктөр аны көрөтгөр барамы деп мен улахын кепсетиги тулут. Анын төмөнгү ихбар республика баракай искаларына. Каспий ди министерстволор ведомстволор бул мочиларынан көрөн баратын тигран үлбөгү тулунда. Эвакуационный пунктлар не напунктар көрөткө төхөл бактылы төбөлөм нактыры. Бу кулбурак салла мөхимге болгону оду эйтинлери система повышения төхөлү ири. Быйыл улахын мохомто сибес Қайынш қатырғы тұлында, ол көді бұлырғын әті ұсмайға хебе соқ болған жылда. Сот оператордыр біле ұл бұтынғанды көңілі әбәкілер. Әтінің тағынан бұйыл нәхіленікі түрілілен ұстырғанды вопросы ұлаған үлігі тұлында. Оны мен санайық бар, білінгі көңгіттен республика хасқы қаланы ұтын тәрәғенде ақты көрсен, қырақ Сэр, они к ним хотели, чтобы я кален, ёлд став к тебе махтана быт, он тон, а скакалан тон ренге астер реген, багахан абн келде полади. Телем адам бигер кон тюмек радионна телевидением биритин тюмек тур алта часка радиага бигер болок пот.